So panova actually tend to interview. Muli zinthu zingapo zambiri kumano mkarimu mupeza funso lemene a Felix Njawala afusidwa ndithu kuti kodi tiye gasi uja amene nathidwa achakwera nazi nzawo uja anali wabwino kapena zinali motani. Iwo ayankha kuti ndipo zimene zinachita bwino kwambiri. Ayankha zambiri. Program imakama akuti kuli mwambo wa UTM ukumbukira mu June malemu Dr. South Chilima kumasunda 28 amene adatisiya pangozi ija kuchikangawa. So akuti imene anyamata akuluakulu achipani cha MCP akuti mwe kwasakapezeke kweya. So amene zambirizo tatenti onere kuti tione zikhale bwanji. Thank you so much malawani cameras. Ekezeka a Felix Njawala iwowa ndi phungu wa chipani cha UTM kumwanza Central komanso iwowa ndi wapampando wa komiti ya parliament chatimati Public Appointments Committee komanso iwowa ndi olankhulira chipani cha UTM. Ndakulandirani Honorable Njawala. Kwambiri wanda mwavala zisoti zambiri. Zambiri. Basi nthawi yake. Ndida kumana posta chedwa apa ndi ya president a UTM Adalitsoka Bambe menda kambira nkhani zambiri zokhuza dziko kuchipani kusida khazike bwino komano zimene zachitika pakati pa nakusakani kuti yayi ndifuna ndicheze nanu ndimvepo zina ndi zina kuti zikuyenda bwanji nde ndathokoza kuti mwabwera mamsanga nditakupemphani kuti ndikuoneni olemekezeka. Kwambiri. Tikulankhulana koyamba chichitikire ndi chisankho mmene munakapambana ngati phungu kubwererano ku nyumba ya malamulo kachitatu kachiwiri. Kachiwiri fabda khabo so phungu kujeni blanda akabula we chabwino. Moyo kwenda bwanji ku nyumba ya malamulo ngati phungu komanso ngati wapampando wa Public Appointments Committee. Tingani kuti moyo kwenda bwino. Pali zambiri zimene tikuphunzira tsiku ndi tsiku komanso kugwiritsa ntchito experience imene tili nayo mu zaka 5 zina zimene nakhala mu parliament. Pali zinthu zina zimene ndikumaziona mwantundu wina ndiye ikuoneka kuti ayi ndithu ndi experience yapadera takumananso ndi anthu ena amene ali ku parliament koyamba ena amene akhalako zaka zambiri ena kufika chaka pano ayambano term ya number 4 ena 5 zimene mwa anthu onsewo pali china chake chimene umakhala munthu kuphunzira tsiku ndi tsiku mano ingane kuti ntchito ikuyenda bwino ndithu tione kuti kodi kumene tikupitako zipitirira motani. Munali 2014 to 2019. 2009 to 2014. Yes. Yeah. I beg your pardon. Yeah. Kenaka munazabuma 5 years. Napoma 10 years. 10 years. Ndema pitaso. Ndapitanso. Mukaona mene zidaliti nthawi imeneyo. Ndi panopa mukuiona bwanji nyumba ya malamulo. Are we making progress in the right way? Kuti umatha kuiona nyumba yathu ikuima ikusunta chanchani. How do you assess so far zimene zikuchitika nyumba muchi? Panopo ndingani kuti tikupita patsogolo tikusuntha. Right. Yeah, chifukwa chonena kuti mene ndimapita 209 ndinapita ndili wang'ono kwambiri. Right. And ndimaoneka kuti wang'ono ndinali ine ndi anzanga ena awiri. Okay. Anthu ena amaoneka akuluakulu. Andi amakonda kuyankhula anthu kuti ana inu mudzitha zimenezi. Zimaoneka kuti ku parliament ndikupita anthu akuluakulu. Pamene panopo ndikuona kuti muli achinyamata ambiri. Oda amakuchutaniso ine kuti akumaona kuti ineyo so madala. Akumaona kuti ineyo ndi madala. And amabwera nthawi zina kufunsa nzeru kodi apa tipange bwanji kodi apa zikatere mmatani. Chimene ndikuonetsa onena kuti achinyamata ambiri panopo azindikira kuti dzikoli silingasiye kuti akonza ndi anthu ena tonse pamodzi akuluakulu achinyamata tonse tikhale pamodzi kuti dzikoli tithandizane kukonza. Ndiye kuti pamenepo tikupita patsogolo komanso china chimene ndaona parliament iyi ndaona kuti kuli anthu ambiri amene ma documents aku parliament aja amatha kuwadziwa kuwawerenga nkuwamvetsetsa kuti kodi document iyi ikuti chani. Yeah, so chimene chocho ndikuona kuti ndi chinthu chimene tikozonera kuti tikupita patsogolo and titati tikupitirira motero ndikukhulupirira kuti tsiku lina tizakhala ndi parliament imene dziko likhozozanira kuti parliament iyi tsopano ndiye ikupanga zimene ifeyo tikufuna kuti zizichitika. Chabwino. Nkhani imene tikufuna tiyambe kukambirana program yathu ya lero ndi chikonzero chimene mwakonza ku chipani
cha UTM mothandizana ndi kubanja la amalemu achilima mukuti SKC Memorial ndi chani? Zikomo kwambiri Wanda. Monga mukumbukira kunena kuti chaka cha 2024 pa 10 June kunachitika ngozi imene tinataya mtsogoleri wa chipani chathu cha UTM amene so anali vice president wa dziko ndiye anthu ena 8. Ndiye takhala tikumakamba nkhani ya ngozi imeneyi and ifeyo ngati chipani timafuna kuti apapa tikakumbukire komanso kusangalala moyo wa malemu achilima ngati mtsogoleri wathu wa chipani amene anali so vice president wa dziko. Ndiye ndi mwambo umene abanja akonza mapemphero kummawa ndiye anatisiyira ifeyo kuti nanonso ngati chipani chimene adayambitsa malemu achilima mutha kukhalanso ndi chisangalalo ngati mutafuna kutero. Ifeyonso tinaona kuti ndi chinthu cha ulemu kwambiri kuti kumasanaku tikapangenso nafe chisangalalo chathu ngati chipani, chifukwa nthawi zonse timakhala kuti abanja akamapanga zokumbukira malemu achilima ifenso achipani timakhala ndi zochitika zathu ngati chipani. So tikayamba ifeyo masana program yathu 2 o'clock tikadikira program ya mapemphero ya family ikathe kuti ifeyo nafenso tikakhale ndi chikondwerero chathu. Ndiye kumene kuti tikakhala tikukumbutsa anthu kuti kodi achilima anali ndani, anapanga zotani mdziko lino, anali ndi masomphenya otani, kodi ngati ifeyo titafuna kuti tipitirize masomphenya amenewo ngati dziko kodi chimene tikuyenera kuchita ndi chani, ndi zimene tikakhale tikuchita kumeneko. Chabwino. Tikamafika pa 10 June pa ndi kuti 2 years tilibe achilima. Wakhala moyo wotani ku UTM ku popanda achilima? We are mindful kuti muli ndi a president padakali pano padalitso kabambe, but his absence yakupangani affect bwanji kapena yakupangani push bwanji forward as a unit, as a party? Kukhala popanda achilima ku UTM tilisaname Wanda zakhala zinthu zovuta kwambiri chifukwa chonena kuti zinachitika mwa ngozi mwa dzidzidzi tisanakonzekere kapena tisakuyembekezera. Timadziwa ndithu kuti mdziko lino tonse tsiku lina tidzafa, right? Komano chimene ndikutanthauza nchonena kuti ngati kuchipani ife tinali kuyang'ana patsogolo posadziwa kuti pali zinanso zimene zitachitike, kusonyeza kuti maplani athu onse amene timapanga anali oyimira pokuti tili ndi achilima. Ndiye olomene timapita ku convention nthawi imeneyi nkuti titabalalika ngati chipani, masupporters athu atabalalika ambiri anafika ponena kuti sadzavotanso chifukwa chokuti munthu amene amapatsa chikhulupiriro anamwalira, ena anafika poti basi sadzapanganso zandale. You can imagine Wanda ineyo itachitika imfa imeneyi pa 10 June I told my wife kuti ineyo ndale ndazisiya. Nandifunsa chifukwa chani, ndikuti you remember ndinasiya ndale kuti ndiziyambanso ndale, it was because of achilima. Ata ndi titakhala ndi zokambirana kuliyang'ana dziko li pamene lili, kodi kuti tidzafike pamene tikufuna tikuyena kupanga chani ngati anthu ena mungakhale kuti mukubwerera mbuyo mukuzisiya kuti basi dziko li ndilosatheka, ndiye kuti no basi lidzakhala chonchi. So anandipanga inspire, anandipanga motivate ndikuyambiranso ndale. Ndiye you can imagine munthu ngati ine ndinafika sonane ponena kuti ndazisiya. Kusonyeza kuti anthu ambiri kuchipani nawonso anaona kuti basi masomphenya athu amene tinali nawo athira pati kodi pomwepa. Ndiye inakhala nthawi yovuta transition kuchoka pamene paja kuti tikafike noponena kuti tagwirana tikuyamba nokuyang'ana chitsogolo, zinali zinthu zovuta. And lero tikamanena kuti UTM chipani chikadalipobe tidziyamika Mulungu because pamene pajapo mwina pakanakhala pa mapeto pa UTM, koma titakhala ndi zokambirana ndi anthu osiyanasiyana tonse tinafika pomanga chimodzi kuti mudziwa chani achilima anatisira masomphenya amene the only way tingalemekeze kuti tinali nawo mdziko lino ndikupanga zoti tsiku lina masomphenya amene adzakwaniritsidwe. Nawo kuti adzakwaniritsidwe, kuti adzakwaniritsidwa bwanji ndikuchipanga chipani cha UTM kuti chisafe, tichipange kuti chidzitani kodi chidzikula. Ndi pamene tonse tinanena kuti tiyeni tipitirizeni. Ndi pajano timapita ku convention kuti tikhale ndi mtsogoleri mwamwayi tinabwera kumene kuja ndikukhala ndi Dr. Dalitso Kabambe amenenso anachita adapt komanso ndinene kuti anachimvetsetsa kuti kodi cholinga cha UTM ndi chani, vision ya UTM ndi chani, kodi achilima ankafuna chani. Ndiye tikuyenda lerolo
ndi mtsogoleri amene cholinga cha UTM kapena cholinga cha Achilima pokhala kuti no UTM ikhalepo chinali chani. Ndiye ndingati kuti zakhala zovuta kwambiri, koma tithokoze Mulungu kuti lerolo ngati no chipani takhazikika tikuyenda kupita chitsogolo. Mukuona kuti muchita bwanji pamene muneneramo kuti kusafuna kupha loto la Achilima kuti ngakhalewo adapita koma loto lisafe, mukuona kuti mwapanga bwanji muzaka zimenezi posunga loto limenelo? Zikoma kwambiri. Chimene ndikuona kuti tapanga mzaka zimenezi choyambirira ndi kukhala limodzi osasiya chipani. Chifukwa mukayang'ana mupeza kuti anthu amene analipo Achilima alipo tidakalipo ndikugwirabe ntchito ku chipaniko. Chachiwiri ndi kukhala ndi mtima wofuna kuti uja amene anatisira mawu atatu kuti osamaopa, osafowoka, komanso osatopa popanga zinthu. Tikuona kuti mawu amene ajawo lero tikuagwiritsabe ntchito. Chifukwa chake moyang'ana mupeza kuti pamene tikupanga zinthu mwachitsanzo kunali ma by elections pakati apo tinalimbikira kuti tionetsetse kuti nafenso tichite motani. Tinapezeka kuti mpaka na tapeza phungu mmodzi pa chisankho chimene chicha. Zimene zijazo zoonetsera unena kuti situkutopa situkufowoka, komanso lero tikupitirizabe ngati chipani. And panopo chimene chinachitika nchionera kuti anthu a UTM member aliyense wa UTM amakhala ndi mtima kuti asonkhe ndalama kuti chipani chidzipitirira patsogolo. I think mwina ndinganoti m'Malawi muno kaya siludziwa ngati kuzipani kwina kuzimachitika, kwa ndikuona ngati zimachitika ku UTM kokha, because zipani zambiri akukhala ngati ma members amayembekeza kuti chipani chiyapatsa zinthu, koma chipani cha UTM ma members akumatenga zinthu zawo ndi kumasonkha ku chipani. Chifukwa chonena kuti mmene tinali ndi Achilima tinayamba chipani chinayamba popita chinayamba nthawi ya kampeni. So inali kungoyamba nthawi ya kampeni ndiye chimene chimachitika nchokuti ma resources onse amachokera kwa Achilima. Ndiye kuti aliyense akamapanga program amati Achilima achita chani fund ma program amenewo. Ndiye naso amene anali kuthandiza anthu azikuluakulu amene amathandiza. Pamene lerolo ngakhale munthu wa ku area amatha kutumiza 200 kwacha yake kuti ndalama imeneyo ithandizire chipani. Chifukwa choti akuti akufuna kuti masomphenya awawa asafe. Sakufuna kuti azikuluakulu fe tikhale ndipo namizira kuti zinthu sizikuchitika ife kuti kulibe ndalama, akuti ifeyo tisonkha. Ndiye mudzapeza pali m'maforum athu mumayenda list ya anthu amene asonkha mwezi umenewo. Mwezi uliwonse anthu amasonkha ndalama. And chimene chocho ndi china chimene mukhoza kuona kuti anthu dali ndi chidwi chofuna kuti masomphenya Achilimawo asafe. Chabwino tizenda msanga tindi kandime kakatali ndithu kuti tikambirane ku chikumbutso chimenechi memorial ya SKC. Mufuna zizakhale motani? Ndikufunsa izi chifukwa zanali kunali chikumbutso cha Kamuzu. Kuona zimene zinachitika kumeneko kumadaba kuti kodi zikhala bwanji, kumalozana zala iyayi mukulowesa ndale mukupanga bwanji. Mufuna kuti pa 10 June chikumbutso cha Saulos Klaus Chilima chikhale bwanji anjawala? Zikoma kwambiri. Chikumbutsochi ndi chikumbutso cha munthu amene anali vice president, munthu amene anali president wa UTM, munthu amene anali wa kumpingo, anali mkulu wa mpingo ukatolika, munthu amene anali wa masewera golf mukumbukira, ndi munthu amene anali wa anthu ambirimbiri, anali so impi wa Angoni. Ndiye pamene tukasangalala ife ngati chipani taonetsetsa kunena kuti tisakaphe ufulu wa mbali iliyonse ya anthu amenewa. Anthu akundale asakapheredwe ufulu wawo. Uzachikhalidwezi asakapheredwe ufulu wawo. Chifukwa mafumu abwera ayitanidwa nawonso adzachita mbali yawo ngati mafumu ndi chikhalidwe mmene zimakhalira. Andalenso adzachita mbali yawo. Koma pamene tukachita za ndalezi tikuchita accommodate anthuso azipanizira. Azavaliyani. Mwambo ndi wa UTM, UTM ali ndi ufulu kuvala zovala zawo. Wina aliyense ali ndi ufulu kuvala zovala zimene angafune kuvala. Palibe amene akamabwera akhoza kuvala palibe vuto lina lililonse. Chifukwa chonena kuti tayitana ndife kuti abwere ndesi tingaletse kuti musavale kapena UTM tauza kuti musavale zovala za UTM. Tukasangalala moyo wa munthu amene tinakhala naye, munthu amene anayambitsa chipani cha UTM kuti chikhalepo. Ndiye tukasangalala ndisinganene kuti anthu musavale makaka, anthu avale. And wina akafuna kuvala chake palibenso amene akamuletse. Chifukwa zipani zonse tayitana kuti zibwere kumwambo umenewo. Cholinga kuti tikasangalale limodzi moyo wa Achilima. And
mwina padzipanipo amene sitinayitane ndi anzathu a Malawi Congress Party. chifukwa Okay, chimene sitinayitanire si pa zifukwa zambirimbiri. Koma monga mukudziwa takhala tikumanena ife ngati UTM kuti tili ndi mafunso ambiri pa imfa ya Achilema. Ndiye sitikufuna kuti pamene iwo aja akubwera chifukwa chonena kuti anthu ena achipani amayang'ana bendi diso lina poopera kuti mwina pasakakhale zinthu zina chifukwa kitanena kuti ndi bwino kuti pakadali pano asabwere. Koma nopeno anjawala timanena kuti mwina pamene tili ndi maliro amatipasa mpata kuti mwina anthu tikhululukirane ngati tikufuna kulimbikitsa umodzi timatha kuyiwala zinazo kuna kuti mwina malirowa atithandize kuti tibwere pamodzi. Sikanakhala na opportunity imene iyi kuti mafunso mukufunsana choncho koma mwabwerese nawonso kuti nawonso ngadali ndiye ina amene afuna kupereka ulemu kwa Malemu Chilima amene wanenena kuti anali vice president wa dziko lino. Pongo akaniza choncho simukwaweruza? Hayi sitikwaweruza. Wanda undimvetsese statement imene ndanena. Ifeyo ngati anthu sitikutanthauza kuti sitikuyenera kukhululukirana. Kukhululukirana timakhululukirana ndipo tinakhululukirana. Komano chimene tikupangira zonena kuti apa pakakhala ma supporters a chipani. Ndipo opa kuti mwalo kuti mwambo uyende bwino, mwambo ukhale wachikondwerero. Pakhoza kuyambika mwina ena kumazumidwa, ena kumakuwidwa, si zinthu zopatsa ulemu. Singala nkhule ma supporter amenewo. Wanda nkhani imene tikuchita nayo deal ni nkhani yayikulu kwambiri. Ngati mufuna kwayankhula anthu tikuyenera kwayankhula anthu ndi mfundo zomveka bwino kuti anthu onse atimvetsetse. Tinaona zimene zidachitika ulendo wapitawo. Ndiye zimene zozo tikuona kuti si bwinonso kuti mwina zikachitika zimachotsa ulemu pamalo pamene anthu mukukondwerera munthu wankulu amene adachita zazikulu mdziko. Ndiye zimafunika zina zopeweka amati kutani kodi zipeweni. Ndiye exactly zimene zinachitika ku Lilongwe tsiku la Kamuzu. Tsiku lija ndi tsiku limene ndi national day loti aliyense akuyenera kusangalala kuti tinali ndi Kamuzu. Ifa Kamuzu anali president wa munthu ina aliyense. Ifa kumbuyo kunalibe zipani zina. Aliyense amakhala kuti ngwa chipani chimodzi kaya akufuna kaya sakufuna. Tonsefe timasonkha ndalama. Kutere akamakondwera MCP kuti ali ndi headquarters, ali ndi chani kumene kuja unalowa ndalama zathu. Ife tili ku primary timapereka timathuta mbala 3 kumagula makadi za umembala wa chipani. So izaonera kuti munthu uja ndi wawina aliyense. Ndiye zinangovuta kunena kuti kunachitika zimene zinachitika zija. Ndiye ife popewanso zinthu ngati zimene zija chifake taona kuti tipange chonchi pakadali pano kutsogoloko poti kutsogolo sikumadziwika tidzaona kuti kodi tikhoza kuzipanga motani. Koma pakadali pano chifukwa choti anthu mitima sinathunze mwina ikadali mwamba tibapewa kuti ukakhale wabwino. Mungamati simukufuna MCP kuti abwere. Mutanthauza kuti anthu ovala zamakaka MCP kapena munthu amene amazichita associate kuti ndo MCP kuti patakhala kuti pali munthu wina aka kuti ine ndifuna ndikapereke ulemu kwa the former vice president amene tinamuluza in the manner that he went. Would you deny that person? Situkamba za members, tukamba za leadership. It's just leadership. Koma members are welcome because the analysis muntu wao. Yeah. Koma we are talking of leadership. Okay, ngati. Yeah. No, leadership. Muzemba. Leadership yonse. Imatira part. Kuyambira pa president mpaka na ukafika sirudzwa kuti nege yawo imaenda bwanji. So next members MCP. We will not invite them officially. We will not. Yeah. Okay. Popewa because we don't want kuti Wanda anthu akabwere pamalopo taitana enda kaone ngati ife timaitana cholinga utadza pangidwe chipongo. Sizabwinoyo. Kuli bwino zopewa kuzitani kodi kuzipewa. Mukati munanena papa kuti the reason chimene simufuna tabwerere muli nawo mafunso. Wanda tu ifetu tizinena zoona osamanama anthu timakhala nawo mafunso ambiri. Ya kuti ngati chipani cha UTM timamva kwawo kwambiri. Zimene MCP inachita kuchipanga chipani cha UTM. Wanda ningani kuti mwina poti ndizakale tizisiye. Komano mafunso ena amabwera chifukwa cha mene imfa inachitikira ya Achilema. Anthu bamakhala mafunso ndi ngozi imene ijayo komanso ndi mene zimachitikira zinthu nthawi ya maliro ija mene zimachitikira zinthu so timafunso tosetija mwina paka kwa inquiry imene ikupangika ija ikadzatha nkudzatiuza mene zachitikira kapena mene zinalili mwina no anthu ndi pamene adzakhale kuti zina zonse no maganizo mwawo zachoka koma anthu iyako MCP wa anthu ena amagwidwa ofiti ku MCP kuja Wanda tu MCP tu inatipanga zinthu zovuta kwambiri chipande chimene chijacho sitizo kuganiza kwawo kumakhala kutani koma kwa munthu oganiza bwino ine Wanda tupasa ndi sanzo munthu akuthandizeni
akuyikeni pampando umene mwina simukanadzakhala moyo wanu wonse, umene mwaulephera zaka 31 kuti mukhale mpando umenewo, ndi wina wakuthandizani ndikupezeka kuti mwakhaladi pampando paja. Ndeno kungotha miyezi 2-3 munthu amene chamuyamba kumwiyoza kumayima pa nsanja kumanena kuti ena pano akuganiza kuti mpando mudzasira, ena akeyo kumakhala chilima ali pompo kumayang'ana chonchi ngati ino mwakhala ngati munthu wopusa, munthu amene wayenda dziko lonse just some months ago kupanga zoti inuyo mukhale pampando umene simukadaukhala kupanda munthu ameneyo. Wanda, are you sure kuti munthu ameneyo ngamakhale naye nkumaona kuti munthu ndi wabwinobwino? Anthu amenewo nkumakhala nawo kuti anthu awawa ndi abwinobwino? No, we have issues ndi anthu amene aja. Tisamanene maboza ayi. Tinawo nkhani anthu amene aja zambiri zonena kuti mayankho ake sitimapeza mpaka na lero. You taking me now ku chipewa chinaso chimene mwavala. Phatikiza zipewa zitatu zija mene muli mu komiti imene idakhazikitsidwa ku nyumba ya malamulo kuti iwunike zina zimene tikukhulupirira kuti ma-inquiry naja aphonya. Mwayamba bwanji ntchito imeneyi? Ntchito ija yayambika bwino, panopo ndinganoti sinayambe. Kwambiri kunali kuti kukangoona kumalo kumene zinthu mwina zidachitikira, komanso mbali zina zimene zikhoza kukhala ndi information. Ndiye kumazamba bwinobwino, poti tili ndi chair athu mwina singathe kukamba kwambiri za mkatikati zakafukufuku chifukwa chokuti sindikuloledwa kuyankhulirapo, koma chairperson athu honorable Otanya Mirandu ndi amene angamathe kumakuwuzani kuti kodi zili pati, zikuyenda bwanji, tiyembekezere chani, zimene zono angamapange andiwo. Ilili ndilanu chifukwa chokuti anthu ataona mene padali chiganizo chokuti kafukufuku amene achite nyumba ya malamulo amata amene kuja kumakhandale kuti imene yenda bwanji. Already apa muli mafunso ndi MCP. Kuli sakhala target iyi ndikufunsani inuyo chifukwa ndinu ku UTM. And anthu amakhala kuti iyi Anjawala apart from ndi UTM anali pafupi kwambiri ndi achilima. Anali anzawo. Makhala bwana awo yes komanso anali anzawo. Is he emotionally okay to sit in that inquiry? Kapena mukupita mimi mjani ma emotions already kumuona kuti uyu timpeza olako pakutha zonse. I'm serious kanika. In fact mene chipewa cha mwana ndikuvala zipewa zingapo. Ngama yankhula ngati apa ndio yankhula ngati spokesperson wa UTM. Yes. Sindu yankhula ngati member of inquiry. Exactly. That's why ndana kuti ndiya inuyo. Yeah, ndikakhala ku inquiry. Yes. Ndikupanga za ku inquiry. Okay. And kumene kuchako sitikugwiritsa ntchito maganizo a munthu, tikugwiritsa ntchito zimene zilipo and tikufufuza. Now zimene tikufufuza ija sitakhala maganizo anga, tikufufuza zimene zilipo, sikuti pali chimene tikukasintha tisanachifufuze, tikufufuza zimene zilipo. Ndiye kuti olontakhala ndi maganizo anga usikuti ino angapangitse kuti tikapeze zina zimene palibepo. Mwina maganizo anga awo akhoza kuthandizira kuti ino mwina pena pamene sipakanaonedwa pakaonedwa. Ndifake ndinayankhula maonena kuti zonena kuti UTM ine ndisakhale ku inquiry pamene chipani chandisankha. Mwina akanakhala kuti sana ndisankhe, mwina anthu akanati mwaonjezeremo akakhalemo, because iwo mwina ali ndi zina zimene akhoza kuthandizira kuti no malo ena amene mwina sakanakafikidwa akafikidwe, kuti pamapeto pa zonse aliyense adzakhulupirire kuti paliponse pafikidwa and zotsatira zimene zapezeka izizi ndiye kuti izizi ndi mapeto, izizi ndi zoona. Anthu adzakhutitsidwa ndi tidzatseka no chapter chichi. Chifukwa chimene chikuvuta nchionena kuti sitikutseka pakusowa be closure yonena kuti basi izizi ndiye kuti ndi mmene zidachitikira. You believe kuti mwina tikamamaliza pamene patitha kuyankha zili zonse zimene tikuganiza kapena abe pasakhabe zina anthu amanena kuti mwina zina zamaziwani Mulungu? Sitingachotseretu mbali yonena kuti zina amaziwani Mulungu, koma ndikukhulupirira kuti zina zonse zimene munthu angadziwe mukafukufuku uyuyo ndikukhulupirira kuti zizapezeka, chifukwa muli anthu amene nawonso akufuna kuti ntchito iyi izakhale yopanda mafunso ena. So funso lililonse limene Amalawi ali nalo likuyenera kuti liyankhidwe. So mene ndanenera ndikanalowa mkati koma chifukwa kuti sindingathe kuyankhulira on behalf of komano mundilolebe ili ndifunse Anjawala, mundilolebe ili ndifunse panalibe nkhawa inache kuti kuchosa zipangizo za ndege zimene idanyamula
amalemu andanzawa kuchoka ku nthungwa kuja kubweresa ku MDF akuti anaduladula kuti azikwezi zikwane bwino mgalimoto ndi anthu ena amadandaula kuti khangati zasokonekera. Now I'm not asking you as a person, as a spokesperson wakumene koko. Are you concerned? No, imene yoyo mwina ndisayankhe. Okay. Ya nangasima ganizo anga pankhani imeneyo ndi kuti ndikuyenera kuwaperekanso ku committee. Ndi kuti ndiyaperekenso pa program pano ndizikhanga ndikuchita preempt zimene mwina ndikuganiza kapena zimene nditafunsa ina ndiye na akunena. Komano imene yoyo mundilola kuti ndisayankhe ya ndisiye chifukwa chonena kuti ndikuyeneranso nane tikamakakambirana ndikapereke maganizo anga ndiye ndikawaperekeratu pano mwina ndikhoza kusokoneza kaganizidwe ka anthu enanso amukomiti. Anjaniso anjawala takhuzapo nkhani zingapo timaona za chikumbutso chimene mufuna kuchita ngati chipani cha UTM ndakubanja kwa malemu Chilima pokumbukira malemuwa ndi maloto awo komanso mkuitana anthu ambiri kuchosera pa MCP. Pakatipa naiyamba nkhani koma mwina tikhazikikepo ndifuna ndimve kuti munazimva bwanji kuchoserapo akulu a MCP. Okay, yes. Kuchoserapo atsogoleri achipani cha MCP koma enawo akhoza kubwera koma atsogoleri omwe atchula kuti neki yawo kaili panthu angati mukwateteza. That's what you're saying. Now izi zidachitika zija timakambirana za Kamuzu Day. Panthawi imene ngati dziko tikubwera pamodzi kumakumbukira masiku ngati amene wawo amene timakhala kuti ni masiku oyanjanisa kapena masiku national days. Ndi zimene zinachitika mucha. Ino ngati UTM munaziona bwanji? Zikoma kwambiri. Pamene paja panachitika zinthu zambiri zabwino komanso panachitika zinthu zambiri zimene tsiku limeja zinalakwika. Kwambiri mwina tiyang'ana nkhani ya zimene zinachitika ndi kumwambo kuja kwachitika ndiye kumachitikanso mwambo wina wokumbukiranso akamuzu. Palibe cholakwika kupanga mwambo wina. Mutha kupanga mwambo ngati mmene tikupanga ife mwambo ku Nchewu. Yakuti antena chakoza ndinjeni akamaliza kena kali mukapanga miyambo iwiri wamama wakupanga kuso kupangidwa. Palibe cholakwika. Koma kuti ngati mukupanga choncho pawene apatsikhala coordination because tingoyerekeza kuti afamily akupanga organize mwambo ifenso tiyerekeza achipani tikupanga organize ndi afamily akupanga mwambo wawo ifenso tikupanga wathu koma kumakhala ngati tikupanga mopikisana osakhala ngati kuti tikupanga chinthu chimodzi zikhoza kuoneka mosakhala bwino chifukwa kuti anthu omwewo mwina amene amafunika kuti akhale kumwambowu ndi omweyonso amene akufunika kuti akakhale kumwambo wina uja ndiye kuti pamene no tikupanga izi tikhala kuti tikuchotsa cholinga chenicheni cha mwambo umene tikupangawo. Now zinapezeka kuti anzathu a MCP akupanganso mwambo uja amaliza akufunana akati akaike nkhata. To me kukaika nkhata sichinali cholakwika. Akanabwera galimoto amene amafuna kukaika nkhata ndikupita kukaika nkhata. Chifukwa chonena kuti mkolobi akanaloleza akanakhala kwera galimoto. Okay ndipita ku nkhani ya chilolezo. Mwina zikanakhala zinthu zokuti pakanachitika zina mwina anthu akanama yankhula mwa mtundu wina. Komano kuyenda pa ndipiti zinakhala ngati tikuchita ku mfront anthu amene anapanga mwambo winawo kuti ino ifebe tupangabe izi mwina ndikuona ngati choncho kuti mwina maganiziro akanatha kukhala otero. Now pamene ino panadzafika poti mpaka na pathiridwa tear gas kuti anthu aja abalalike. Pamene pajapo ndikuona ngati ndinadzalemba pa page yanga ya Facebook kuti ukakhala pansana pa njovu usamanene kuti kunja kulibe chani mame. Chimene ndimatanthauza nchonena kuti ndiye nalemba kankhani kuti zimene zachitika ku Lilongwe likhale phunziro ndipo MCP azigugude pa mtima chifukwa anali ndi zaka 5 zokuti akanakonza ntchito za polisi. Tisanafike chaka cha 2020 MCP amaona mmene maboma ambuyo amayendetsera dziko kuyambira 1994 mmene amayigwiritsira ntchito polisi. 2020 timaona kuti mmene timayankhulira pa campaign kaya imene tukamba zoti tonse alliance tisanasanduke boma la MCP. Kuti munazatsika kuti ananena sana na MCP. Sitinatsika okhala atitsitsa. Okay. Anatitsitsa titangolowa kukhala almost chaka chimodzi basa anayamba kuyendetsa boma lichangati la MCP. Ndiye akanaona kuti kodi kumbuyo kucha chimene chimalakwika ndi chani and chimalakwika chifukwa chani. Ndiye anali ndi zaka ndithu zokwanira kuti akanakonza zimene zicha. Koma malo mokonza anayambira pamene adazipezera pomangotsira anthu tiye gasi palibe zifukwa pomagwiritsa ntchito ya polisi ngati achipani anaonjezanso. Anayipatsa moto
kuti no ikhale yachipani kwambiri polisiyo inakhala yachipani kwambiri chifukwa chimene chimachitika anu ndi ichi ndikupatsani chitsanzo anafika pomayika kuti anyamata mulilongwe muja kumanyamula dzikwanje ndikumwakhapa munthu apolisi nkumayang'ana osapanga kalikonse apolisi nkumayang'ana osapanga chani kodi kalikonse athira tiye gasi uja ndiye dzikwanjeso anyamata dzikwanje aja atuluka akukhapa timaona mavidiyo koma apolisi aja nkungotani akafunsidwa apolisi kuti kodi dzulo kwachitika zakuti anthu amene aja mavidiyo taona bwanji simukwagwira amati tikufufuzabe mpaka nthawi nkumatani kodi ndikumapita pambali pa zimenezo anapezeka kuti mpaka anafika kuti kumapita kuja ngati mukumbukira anamiwa amamenyedwa kukhapidwa ameso ali pati kodi alipompo amangoyang'ana kusonyeza kuti amalowa anonso kufuna kulowa songa khali ku MDF chinthu chimene dziko muno sikinatani kodi sinachitika kuyambira 1994 MDF nthawi zonse imakhala kumbuyo kwa amalawi 1993 ife tili ana timaona zimene operation bwezani MDF ija inali ngati no kotsamira kwa anthu polisi ikuzunza anthu painia ikuzunza anthu koma MDF imakhala ndi chani ndi anthu nthawi zonse imakhala choncho 2020 tinaona anthu amakapezera mpumulo kwa chani kuti imakhala ngati no chiyembekezo cha anthu komaliza chimakhala MDF koma iwo amafuna ifike konena kuti nayonso isandukenso ngati zimene amayichita polisi ndi mukayang'ana zimene zija muona kuti analibe cholinga chofuna kukonza amafuna kuti anthu adzimvabe kuwawa komanso adzigwiritsa ntchito polisi imene imagwirira ntchito kumbuyo kwina konseko ndi nalemba zimene zija nawo ineyo ndimaona kuti zinakhala bwino kuti anathiridwa tiye gasi uja kuyankhula kwabwino kwambiri chimene tikunenera ndilongosole yes MCP alowa mboma 2020 kwafika 2025 malingana ndikunena kwanu ayilephera kuikonza polisi ja osati ayilephera sanafune kukonza sanafune kukonza yes ndi asanduka yachipani kwambiri atuluka mboma yes abwera ena yes 7 months down the line yes akathiwa matigas you still blame them abwera awa bwanjo sanena no awabwera awa ndi yankhula zaiwowa koma tiyambe kaisa unaonabe kuti kuthiate gas kuja tega sujanachita bwino ubwino wake ndu azitsogolera dziko akakhala mtsogoleri amaona ngati akamachita nkhanza anthu samva kuwawa achimwene ndifuna ndikuze ndiye gasi amawawa tiye gasi amawawa komatu tiye gasi amathiridwa anthu ngati kuti anthu osakumva kuwawa ndiye ndikunena kuti zinakhala bwino because amumva kuwawa kwake amulawa tiye gasi and ndikuona kuti atati apatsidwa mwayi mwinaso akhoza kunena kuti akuluakulu izizi osapanga ngati anthu sitingakonze zinthu nthawi imene tili mboma tisaganize kuti tingakonze zinthu tili ku opposition because ku opposition imakhala anthu otsutsa pamene mukakhala mboma inuyo ndi amene mumapanga implement zinthu so pamene paja iyi muzithawa kuti ayuti mnangokhala mboma chaka chimodzi because mukamaloza chala ku MCP ine ndimazakhabe ndi nkhawa kuti wanda boma tikati kulamula boma ndi influence ndi mphamvu zonse anatenga zonse okha amapanga chilichonse okha wanda ndifuseni inuyo munaona anthu angati amene mungotenga boma lonselichi ndi muziyang'ana kuti kodi anthu ayutiye tandiwerengera anthu 10 amene anali mboma la MCP anthu 10 maina mukhemwa mbiri mesa kwena ukhala ndi agreement chifukwa tinkamva tikuyambira kuja kuti chilimandayi ndiye munaona anathera pati munaona chilimandayi anapita mpaka 2025 mesa chilimandayi anathera 2022 kuchoka pamene paja mpaka 2025 munamumvaso inu chilimandayi ndi 2022 2 years major simunathandizane kuchosa ndale ku police no ifeyo as UTM yes mbali yathu imene tikanatha kuchita yes because ife ndi chipani cha transformation yes chipani chimene chimafuna kusintha kuti zoyipa zonse zimene takhala tikuziona samachitike inuyo munduze kuyambira 2020 munaonapo zimene zija zikuchitika munaona zikuchitika so zikwanje sizinatuluke munaona zikwanje iya ingotuzani ndinatolankhani munaziona zikwanje zitatuluka zinamba kutuluka atakutsitsani okay anali pamene amapanga no zinthu okha koma muli momo be iya sinali momo ya mnali momo okay inu simunamvepo kuti munzimu muthupi pali kukhala pamalo munzimu ndi kukhala pamalo munthupi pamene popa mfumu eti awanda mfumu it's not a lie sibodza sandithawe apapa munali tumomo tu
kufikira ngozicha wanda ife timafunsa zinthu zikamachitika ifeyo kumafunsa kuti kodi mwati sono izi zikuti bwanji koma munali momo kusiko amfumu mutimo mumbomamo mesa wanda ineyo tu tsiku lina ndofuna mdzandipatse 1 hour yonse ndidzakuuzeni za mmene boma limene lija limayendera. yes Achilima ndimakhala nawo ine chonchi chilichonse chimene chimachitika zonse zimene amayankhulidwa chilichonse chimene palibe chimene sindimadziwa palibe lero anga ndinamize chimene chimazavuta tikafika nkhani iyi ya bwana yes timayankhula ni my emotions yeah chifukwa kuti sitikufuna kuti tikamayankhula izi zikhanga tikunyoza aso mzimu wa Chilima. yes but the truth of the matter is from 2020 to 2024 pa 10 June imene amatisiya Achilima UTM ndi MCP munali mozi ngati mumamva kuwawa you didn't make a decision kuti mutulukemo munakhala momo so zimakhala zovuta kuti zabwino muzitenga credit zoyipa muzakanya MCP ifeyo tizisiyanisa bwanji kuti this was MCP ifeyo credit imene timachita demand ndi ya first year yoka because ndi kumene ma policies athu adaloledwa kuyikidwa mu ma programs right koma kuchoka pamene palibe kuti tu inachita sokwenda so bwino no ndizola kwikazi no izola kwikazi nalipo mavomereza kuti no part of it. I mean if you talk of 2020 my issues are 2020 if you will accept because in high mene kuti tikumati pakakhala chinthu timayankhula pakakhala tu zinthu 2020 to 2021 nduna zambiri timayankhula koma ndingakuzeni kuti after 6 months ine ndinawo ma message ndikoza kutsekulirani kulilembera nduna kuyuza koma izizi mukuziona kuti zitithandiza sina yankhidwe message imene mpaka lero mwina andi ankakapena mawo and if you allow me no I don't have to doubt you I hear you muli ma message imene momo kuyambira kwina kuti mayankhana muonaso kuti mukukuti mayankhana koma kungotha 6 months mene zina zangu yambika zonena kuti bwana inuyo mufune musafune muyima time imeneje kungoyambira mene paja basi ino chilichonse chinatani chinapezeka kuti chasokonekera tinafika nopongosiya kumauzana kapena kumadzudzulana so iyoyo TNTCN pambana koma let's come back to issue iyi ndikuona kuti tsu umene ujawo uwaphunzitsa anthu ambiri phunziro including amene akulamula boma lero fa ife ironena kuti kupanda kukonza zinthu lero facho kuti mawa sitimadziwika mwina mawa tikozopezeka kuti ali kunja kwa boma kuti sobano ndi UTM ndi nanso muzati ati gas DPP sindikunena kuti amene wabwerayo ndi ndani I mean you know UTM singapange zimene zija are you sure and I want to tell you one thing sure, do you know kuti zikanakhala kuti zimene zijazo zimachitika tsiku limene lija timapanga nda UTM mudzoti sakanati tiratiye gas chifanyani ife sitinatire gas kodi beba jaba sisina ngokhala za uji apolisi aja akukumbukira zimene MCP imachita manimva ndifake ndunena kuti nzofunika zinthu zija tikonze lerolo mukandifunsa nkhani yonena kuti pamene panalakwika ndipati tiyankhula nawo DPP kumbali tiyauza panalakwika ndi apa banja bawa MCP mukuyankhula nawo panopa iya watu kena kwauza panopa ndi DPP somauze inofia no ine sindilola wanda MCP munauti zidakhala chifukwa mesi sindilola maziwa state amalira nawo ndi tear gas former head of state yes momwe anthu amathidwa tear gas yes amaziona nthawi ya wali president yes panali bwanisanga auza polisi kuti apolisi zimene mukuchita sizolondola ndi pano why is it not the president is wapa no pakuti anene kuti ya usamathanga how sure are you kuti sana auze kuti ya zimene zimsazachiteso how sure are you now how sure are we kuti yeah no you know because these are all assumptions unless if you tell me something dikira kind kuuze wanda a president amtalika sana yankule ku public chipangikire zimene so we cannot assume kuti sana yankule kapena yankule right pamene zitachitika zimene zijazo there is no single day imene tinamba kudzudzula kuti zimene mukupanga polisi zimene musiye sizabwino izi ndi nzika za Malawi pamene pali kuyenera kuzafika lero kandi 20 chakuti that's more than 10 days this you're talking of 10 days how long does it take how long does it but how long does it doesn't matter how long it takes you can take 10 days 10 years but wonder how soon can a leader come out to condemn zimene yeah fine I'll tell you one thing to condemn it can take a day it can take 2 days it can take an occasion good okay maybe yankulidwa super occasion similar to that one malinga ndi mmene unsogoleri waganizira but I'm saying kuti
zinthu zimene zija zimachitika osati tsiku limodzi apa zizachitika kamodzi muone ngati mukujoya kuti MCP anati Teargas somehow okay because of the bitterness ya ubale wanu bitterness ineyo my only interest and this is sine ndekha I mean you could see trend kuti anthu malomota zimva chisona masangala chimene masangalalira chonena kuti munali nayo nthawi yokonza kuti simunkakonza izi chifukwa chani and Teargas amene ujayo ineyo ndimene forex ikusowera mdziko muno ndikhulupirira kuti ndioti anamusiya IMCP omwe aja adachalira kuti uyuti athire anthu ake omwe you get the point so akuthiridwa Teargas wawo yemwe ndeyo inu muzidandaula chani koma pali phunziro lonena kuti yes fine besides zina zonse tikakhala atsogoleri tidziganiza mawa kuti kodi mawa tidzakhala bwanji you remember ine ndikuona ngati izizi ndi zinthu zokuti tikanatha kuzipewa ngati anthu pamene tikukonza zinthu ziya kuti zikonzeke apolisi amazunzika mdziko muno chifukwa cha anthu andale mino apolisi kungotsutsana ndi munthu andale akuzopeza kuti ndi kuli malo ena ake kumene kumakhala ngati kokatayira anthu amene akufuna kuti apanga china chake chimene CEO samafuna kuti apange amakhala kuti alandira order apange chinthu ngati sakupanga chinthu chicha amanchosa ndi kuli kumalo amati tikakusiya kwakuti amakutchula kukhanga kuti kuli kwina kwake kozunzira anthu mdziko linolo so apolisi amaopa mapeto ake amangoti akangolandira order amangopanga ngakhale akudziwa kuti ichi ndi chotani ndi cholakwika nawo pofunika kukonza zimene zicha kukonza kwake ndi kutani pamene tili ndi ndikuona nga njira yabwino ndikuyikanso kuonjezera malamulo ena omutetezanso munthu ngati mmene alili msilikali kunena kuti ngati wapanga chinthu chimene amafuna kuti apange chomwe chisali chotsatira lamulo atetezedwe asapangidwe transfer yosadziwika bwino asapangi thaina amatha kuchotsa nyota zija zimakhala pa zija amachotsa munthu chifukwa chonena kuti kumpanga dimoti chifukwa chongonena kuti anapatsidwa order yomwe sili m'malamulo pali kusatsatira order imene ili m'malamulo ndiye kusatsatira order yomwe ili m'malamulo ndi zinthu ziwiri zotani zosiyana kuti mwinano inayo ukhanga kuti wakula mtima komano pali kwina ukhala kuti sunapange you are professional ukuziwa malamulo wagwira ntchito motsatira malamulo ndimakumbukira nthawi imene tinali nthawi imene munenayo ya MCP ndi ndani ndi inuyo kapena ndi MCP yokha nthawi imene ya imene mukuti between 2020 and 2025 yes wapolisi wina anapatsidwa order tili pa Blantyre nthawi imene tinkazamuona Jomo ameya yes tinkakaona ndi limwe uja tinakhala kumapasa zakudya kutani tinali panja pali ndi anapatsidwa order kuti atithire chani Teargas tibalalike ndi wapolisi uja anaona kuti nzosayenera fana tutangokhala bwino palibe chimene tikuchita tikudzamuona nzathu mumadziwa kuti sipanatenga 1 week unachita transfer anali wamkulu tu wa region ya Southern Region anakamusiya kwina kwake chakutcholo kuti munimvesesa chifukwa kuti he wanted to be professional now pakwena ukhala mulo lomuteteza ngati amene uchi tunayo kuti munthu asapangidwe victimize ifa yoti watsatira zimene lamulo likutali ife tidikira kuti UTM ikazalwa mboma zimaphweka tu akhala anthu mebe baba akukhala anzeru kwambiri akakhala ku opposition koma akalowa mboma kaya usiwaki kuma abwino wake first sina khalipo pachongolera that's why ndikunena kuti ukumva ndifake panopo munthu suyu ndifake mumve kena kamukazango kuti mwapita kumpanda kumene kuchakaya kuti usi umachokera kuti maza baizika nkumandaba kuti ndifake panopo wanda tikufunitsitsa ife a DPP timalangiza kuti zinthu ziziyenda bwino ngati pati even nkhani ya zachuma timauza tikambe imeneyo nthawi zathu ikupita chuma mafuta zikwenda bwanji vipi nkhani italangiza timene tikwalangizira tikufuna kuti boma liyende bwino kuti ino anthu apitirize kuwakonda munimvesese pamalayo akuvutika apitirize kuwakonda ife chipani chathu kuwakonda a DPP kuwakonda anavotera ndi akuwakonda nawo apitirize ndi timalangiza kuti izayi even pankhani zimene tikufuna kuti iwo akanachitira tikawuzira kumbali chifukwa choti tikufuna kuti aliyende bwino choti wanda anjawala inu MCP mwawuzira pano wa DPP if I open my phone wanda mwamuna ndi mukawuzira kumbali ndi ndifusa chifukwa chani awa MCP mwanena panopa chifukwa choti anthu abanjoya kaye funa anthu akunjoya atu kuti anathidwa Teargas MCP ndi anthu abanjoya kaye zimene zozo ife tikalangiza kumbuyo tikalangiza chabwino nthawi yathu yakhayo chepa kwambiri yes situation pano pa mdziko muno muti mukaona chuma mmene chikuyendera kankhani za mafuta inuyo ngati opposition government in waiting mukuona bwanji tikuphonya bati kuti zinthu ziziyenda bwino chabwino vuto limene tinalo wanda lero ndi vuto loti silingathe lero mundimvesesa koma tikuyenera kuti tipange njira kuti mawa lithe kama mundimvesesa zimene ndikuwuza ndeno tikuyenera kukhala ndi solution ya lero solution ya mawa tinene kuti short term medium and long term yes now ifeyo ngati UTM timaona kuti lerolo pambali poti tikuthana ndi zalero
tizikhalanso tikupanga za medium komanso tizikhala tikupanga za long term kupangira kuti in the next 2 years tizakhale kuti vuto ili litathana napo because ngati sitiyamba kukonzekera 2 years ikubwera kapena 3 years ikubwera vuto ili lizingopitirirabe chifukwa choti mavuto akewo tikuwadziwa mavuto palibe amene sakudziwa mavuto amene tinawo pano kusowa kwa forex ndalama zakunja zikusowa lero foja wambiri akubwerera kunsika kuti akubwerera fachani number 1 tupanga foja wambiri kuposa amene akufunika number 2 minimum price imene tayika tikuchita set minimum price imene wogulaja simene akutani akufuna number 3 anthu alimi akugula zinthu modula zipangizo nkukalima foja pokagulitsa exchange rate imene akupatsidwa alimi aja yotsika pamene fertilizer akamugula modula chifukwa choti wogulitsa fertilizer uja watenga exchange rate hapa parallel market ndimene akugwiritsa ntchito now zimene zijazo chimene chikuchitika nchani mulimi akamakagulitsa fertilizer akuti andigula motsika akuti amugula motsika chifukwa chani akuyerekeza ndi zomwe iye watani kodi walowetsa kukonza kwake tu pamene pachoyambirira tikanayang'ana zolowetsazi kuti chifukwa chani awakugulitsa fertilizer pa mtengo okwera alibe forex tikanayamba kuyang'ana kuti tiathandiza motani awa agulitse mtengo wabwino kuti uyu zolowa zake za mulimiyo akakagulitsa pa mtengo uja umene tikugulitsa uja apeze phindu asanene kuti ndagulitsa motsika iyeto akuyerekeza ndi zimene watani walowetsa zambiri tinaene opeza solution pamenepo number 2 solution ilipo ndichani mamsanga solution ndiyofuna kukonza exchange rate exchange rate black market ili 4000 ku bank ili 1751 chimene chochitika nchokuti foja akagulitsa $1 ndiye kuti mulimi akulandira 751 fertilizer pokagula thumba lija liwerengera pa 4000 ndipo muone gap ili apapai ndi yayikulu kwambiri pali kukonza kumene chimene chikufunika choyambirira nchonena kuti exchange rate policy anzathu a reserve bank ayang'ani kuti kodi akhoza kuipanga bwanji kuti pasakhale gap yayikulu pakati pa parallel market parallel rate ndi official rate because zikasiyana kwambiri zimabweretsa chibwereketi koma anthu ena ananena kuti ndi vuto lomwe tinalo panopa aligning dollar based on a parallel market will never solve a problem because a parallel watch as they continue mango itawabe yes itawa chifukwa kuti tilibe dollar that we can flood the market exactly no pamene bobo tsono ndi pamene pali no solution long term solution ija ili patipo ili pamene lero tinaina no kuyamba kuti okay what is our demand for foreign currency pachaka it's over 2 billion kwacha 3 billion kwacha ndipo tikodi no in the next 2 3 years kuti tidzakhala ndi mabilioni amene wapo tipange chani ndipo kuyenda kuyamba kupanga invest lero kuti no mwina 1 or 2 years tizakhale neze tamba kutani kupindula foja panopo sirugulitsanso mmene timatani timagulitsi komano chaka injection rate it's 98 to 100% akuti overproduction quality taziwalitiro kuti zina zonse zija zimakhala za nkhani za ali anthu ogulaje chifukwa chokuti 1 foja ujamakhala kuti ngati panopo foja wachaka chatha ali nayebe kusonza kuti apapa akugula koma saku zili ngati niyo mupita usika mukagula zinthu zomwe muli nazo kale ku nyumba mumatha kunenerera mmene munganenerere chifukwa kuti mudzotolo asakutsitsireni simugula basi muzisiya nde tikuyenda kukhala ndi kukonza koyambirira short term pali zinthu zingapo zina akupanga kale zina zofuna kuonjezera ya akuti no tichepetse ndalama zogula kunja katundu medium term yang'ane lero kuti kodi ndi zinthu zimene tikuzopanga mwansanga lero kuti tiziyambe kutipatsa foreign exchange mu nthawi yochepa chifukwa pali zinthu zina ngati mining zimene zijazo mayang'ana kutani koma pali zinthu ngati tourism zoti mutopanga ma investments anu lero at least in short term in immediate term kuyamba kupanga chani kumayamba kupindula so ndi vuto lalikulu kwambiri mafuta amene akusowa ndiye kuti zinthu zambiri kodi mafuta akusowa kapena tikulephera kugula mafuta akusowa chifukwa kuti ndalama zakunja tilibe zokwanira ndiye kuti chimodzimodzi kuti nero akusowa sakusowa akutalipo chinthu ngati nyumba mwako mulibe sungano ndi chasowa ulibe koma ngati munali ndalama nyumba mwako muja ndesu kuipeza ndikuti yasowa koma ngati unalibe unganoti ndalama yasowa nyumba muja okay kwa munthu wapa street akuona kuti mafuta akusowa pa akapita kokagula sako tilibe mafuta utilibe kutika kugula ziko tilibe forex anyway now yathu yadisira ndimase ndipata wathandiza atatu atipipe ndoti ayang'ane kwambiri kuti kodi short term akhoza kupanga chani zinazo nzoti tinalemba chi document china chake tinayikamo mwina atachiona ngati muli zina zomwe akhoza kutola tolamo komano ife tikufunira zabwino chifukwa choti tikuona kuti mmene lili dziko linolo
anthu akuvutika sitinganene kuti adzivutika toika ife tidzalawe mboma these are important issues zimene tukamba mugwira ntchito ndi MCP parliament kapena ayi zikukhala bwanji ubale wa UTM MCP parliament okay sitinganene tugwira ntchito ndi MCP ife timagwira ntchito toka UTM ubale uno ndotani parliament ubale wathu ndi ndani MCP MCP ndi otsutsa boma ife nda opposition zimasiyana kuti otsutsa boma chilichonse amangochiona choyipa kodi anthu akamakumvani mukuyamumaoneka ngati kuti muli mbali imodzi ya DPP mumazakhala ngati kuti you are aligning with DPP muziyang'ana ma statement athu osameti mapanga parliament pamene palakwika pache timanena kuti ichichichi mwaisanzo tsiku meti makamba za budget tinanena kuti koma borrowing iyi I think sitithandiza kwenikweni yachuluka mwina tikanapeza njira zina zokuti tisabwerekenso kwambiri chonje awa wa MCP anaononga chuma chifukwa amangongola kwambiri ndeno tufunitsitsa ino a DPP musakongole kwambiri zonzo kuti tikwathandiza koma osati kuti kungonena kuti a president kungoyankhula basi a speech was empty bwana there is no way speech was empty nena ni zimene muli bebe yachakwera imakhala empty ya mutali kasikhala empty yachakwera imakhala bwe ino ya UTM kuti the speech was empty referring to mukite mukayangane ma statement athu munabwera njawala simani azimene mukupita yes amvijani anthu pa zonse zimene mwayankhula ziko kwambiri awu chimene ninganene chonena kuti nkhani yaikulu kwambiri pa 13 June tikhala ndi mwambo waukulu kwambiri wokondwerera moyo wa Chilima komanso kukumbukira zambiri zimene anachita mdziko muno anthu onse alowetanidwa abwere kumwambo umenewu tidzakhala limodzi padzakhala mapemphero padzakhala ma speech padzakhala zosiyanasiyana dziko panopo zinthu zikuvuta chuma chikuvuta moyo kuwawa chimene tinganene chokuti tikupempha aboma anzathu amene mukulamula DPP yesetsani kupeza njira kuti ululu wa Malawi uchepe cholinga kuti adzimva kukoma kuti akukhala mdziko lawo tikudziwa kuti inde pali ma challenges ambiri komabe mukuyesetsa komabe yesetsanibe kwambiri cholinga kunena kuti dzikoli anthu akhale ndi moyo wabwino otherwise ife tikuwafunira zabwino anzathu so MCP iwa tapepese ifa cha zimene zinachitikazo koma timanena kuti kukhala pansana panjovu usamati kunjaku kulibe mabe anzathu zimene zikuchitikira kwa MCP ndiye kuti so DPP ndikukhulupirira kuti akuziona kuti nawonso pamene pofuna kukonza azikonza chapangira kuti mawa zinthu zina zitasintha zisazakhalenso ngati zikuabwerera chabwino nathokoza njawala nthawi zonse mandipasa chidwi imene mayankhulira zinthu zanu zikomo kwambiri nathokoza wanu ine ndayamika kuti munanditana kuti ndibwere pa program imene ngakhale ndikuchoka weno nayenera kuti ende ndachita kumbwandira kuti chonde tithamange timalize apa ndi amene wandi honorable Felix Njawala iwo wandi phungu wa chipani cha UTM ku Mwanza Central komanso iwo andu apampando a committee chatimati Public Appointment Committee PAC komanso iwo wandi mneneri wa chipani cha UTM amene ali alendo athu mu program yathu ya lero dzina langa ndine Wonder